Ka ngailut ka sopi ka nam mite ho, tunia ka seinom chu ipi ham iti ahile, Bible sunga Israel te hinkho thusim hi i vetna i sim ahile, Pathen achung uva alunglhai louna ho hi ipi abol teng uleh Pathen hi achung uva lunglhai ji lou ham? Achung uva hi lunghang ji a amaho hi sapset chang ji uva, chidang namdang te khutna hitia chu kaithang a um uva, suhgenthei a um uva, thamang a um jiu ham ti hi i vetna le hin, Bible in aseipi pen hi aphatseh a hin sei hi ipi ham iti ahile, nangho Israel mite chu apu apa teu chon bang bangin achon uve. Apu apa teu chon bang banga achon teng uleh amaho hi Pathen lunghanna aboldoh jiuvin, Pathen achung uva alunghang jin, amaho a dingin gentheina, hahsatna, ajeh avei a, chidang namdang te ho khut noiya kunna ahilou ahile, hitia chu jat chom chom a, neh le chah lang ham, sil le chen ham, gancha lang ham a hitia hi sapsetna chang uva, agam aleiset geiya sapset chang jiu ahi ti hi hoitah in akimun ahi. Ahile hichea kona kahin seidoh nom chu ipi ham iti ahile, tunin eiho nam mite hi ana veu hite. Ipu ipa teu chonna hi idei soh kei uvin ahi. Ipu ipa teu chondan, khandan, akimanchah dan u hi tu khang a hin ihin ha sei jep jep uvin, ihin ha bol jep jep uvin, la in jong iha sah uvin, iha vahchoi uvin. Ga sei dingin, pu le pa te khanglai a chun kilungtoh tah in, hiche cheh ana bol uvin, ju neh khanglai, anop nop a hinkho ana man lai u, Pathen ahet lou lai khang u ahi jing vangin, kilungtoh tah in ana um khom e ti hi, amaho kilungtoh dan chu ivahchoi choi jing uve. Hichu historically a chu adih e, adih in ahi. Ahinla eiho tua tahsan chate khang a hi, eiho tahsan chate hin ipi ti igel uva, ipi ti ilah diu ham ti hi ivetna ahile, tua ithusim tho ahilou ahile, Pathen vahchoi la type ma, Pathen houna type ma isah uva, ipu ipa te ho, iga minphah ho jing vang u hin, video ho ilah teng uva ahile, ju chepna ho ahilou ahile, thil jat chom chom, doiphung ho, bana ipi ipi ha kikhai a tia doi, ahounau khang a thil amanchah ho hi thil tampi hi akimu jin ahi. Hichu hi ivetna le hin, tu khang a eiho ahethem ho dingin vang, aboina chu um jongle, chutia kilang nailou ahi. Ahile khang hi hung che hen lang hile, itu ichateu khang geiya dinga hi ivetna ahile, itu ichateuvin, kapu kapa teu khanglai a chu, ju neh mot chon, ju ana don uva, hitia chu ju akham vang uva, Pathen ahet lou jing vang u chun, Christian a ana lut lou vang u chun, Pathen thulam ahet phah lou vang u chun, akilungtoh jo uve. Amaho chon bang bang joh chun chon tau hite ti jong ahin tina lai thei u ahi. Ajeh chu mi hi hetna chihna ahilou a lungthim a hi, ani nia khangtou a, hiche kibol le phajo ding ahi, hitin um le phajo ding ahi tia hi, Pathen khut noiya Bible thu noiya kipelut louva, thil tampi ama le ama in research bol a, hitabang a hi kium le ipi ti dem ti hi, mi hi aha che lai tah ahi tah jeh hin, tunia ichondan u, ikhandan u, ilasahna lampang henlang, laphuna lampang henlang, ipi lampi jong ikimanchah dan u hi ivetna ahile, nikho khat le itu ichateu ahin tohkhah thei ding dinmun ahi. Hiche ni teng chule, ipu ipa teu chonna bang banga ichon kigot nau, ithanop nau, ichonna ho hin, igamsung u, inamsung u, kithethangna le, mite musit, mite nuisat le, chidang namdang ten, hitia chu Israel chate chidang namdang ten abol genthei a, asuh genthei a, asuh mang a, genthei tah a mi khut noiya aum bang uva chu, eiho jong nikhat le Israel chate banga mi khut noiya ihung um nau hi hung khoh cheh cheh a. Hitia chu Pathen Christian, tuhin Christian ikiti soh kei jongle hon nikhat le, eimi Kuki society sunga jong Hindu ahung tampi hung um thei hi. Ahilou ahile hou jat chom chom hin polut na. Hitia chu Christian hilou, Pathen helou, thil jat chom chom a hung kimangcha tampi um ding u ahi. Masang lai jep a chun Satanic houbung ti jong akiminphah pan tan ahi. Hitabanga chu igamsung u, inamsung u, i houbung sung uva hi ginchat phah lou lou thil tampi hi ihin toh jing uvin, imaban uva jong hi ichih thei lou uva, ipu ipa teu chonna ho ilhangai nalai uva ahile, hiche chun nikhat le ihin puikhel thei u ahi. Hiche ipu ipa te ho chonna ho hi lhangai talouva, Christa joh lhangai a, hitia chu Christa a hinna hi dihtah iman ding uva le, ipu ipa teu kilungtona sanga chu tua tahsan chate ikilungtona diu hi nasatah a sangtah hijo ding ahi ti hi Pakai min in iseidoh nom uvin ahi. Hiche jeh chun Christian hinkho iman dan u joh hi phatah in kikhol phau hitin, hiche pu la pa la isah uva, amaho lhangaina isah uva hijongle, hiche chon le khan ho chu koi ding iti uva hijongle, chon le khan koi ding dan, tahsan chate, eiho tahsan chate toh kitoh a, Christian china lhungpi toh kitoh a ikoi ding u, isuhmang thei lou diu, pugou pagou jong chu thil tampi um nante, hijongle achon dan, akhan dan u pa, thil chan geiya ihin lah diu pa hi tijat um tah ahi jeh in, tuni nikho in kigahna nei puma hiche hi kahin seidoh ahin, angaipha jouse in Pathen lamkatna, pu le pa te lhangai sanga Christa joh ilhangai uva, pu le pa te kilungtona chu thil jat chom in um tele, tunia hi amaho kilungtona sanga ikilungto theina ding u chu Christa bou ahi ti hi Pakai mina iseidoh nom u ahi. Iseikhel um le Pakai min in kingaidam u hitin, iseikhah u aum ahile, inampi uva dingin, ihoubung uva dingin, ikhosung igamsung u chule ichi inam khang, tu khang hihen lang, khang hung ding chan gei hijongle, ibonchauvin Pathen in phatthei eibohpeh tauhen, kakipah e.